ס'איז מסתמא נישט צופעליג וואס אלע דריי שטאמען מיר פון בעסאראביע, פון מאלדאווע היינט, און ס'איז אויך נישט צופעליג וואס נאך עטליכע מענטשן וואס זענען איצטערט שאפעריש ווי ליטעראטן אויף דער אידישער גאס אדער ליקל אדער געסל, נישט וויכטיג, שטאמען אויכעט פון בעסאראביע ווי למשל מיכאל פעלזענבוים, אויכעט וועצמאן, וואס איז זיין ערשטער נאמען? זיסי וועצמאן. און ס'איז דא נאך מענטשן וואס זענען פון די געגנטן. איז וויל איך טאקע פרעגן, און מיר זאלן אפשר אביסל וועגן דעם רעדן, און ביי יעדן וועט זיך געפינען וואס איבערצולערנען, פארבינדן מיט אט דעם אפשטאם ארט וואו ס'הייבט זיך אן, וואו ס'האט זיך אנגעהויבן אונזער לעבן. דאס רוב פון די מענטשן וואס זענען שאפעריש האבן פון דעסטוועגן אזא מין בעסאראבער אדער. ליאווע, וואס? פאר דעם וואס כ'האב אנגעהויבן שרייבן אידיש ווייסטו זיך, האב איך דרייסיג יאר געשריבן אויף רוסיש. און אז כ'גיב איצטערט א קוק, זעה איך דארט קיין שום סימן כמעט נישט. צומאל עפעס א איראנישע באמערקונג דארט, אז כ'בין א בעסאראבער אז ס'האט עפעס שייכות צו מיר. און ווען איך האב אנגעהויבן פון איבערגיין אויף אידיש האב איך זיך אליין געוואונדערט ווי קומט דאס וואס ווי גלייך איך בין נאכאמאל כ'האב נאכאמאל אנגעהויבן צו לעבן, איך האב איבערגעלעבט די קינדהייט און די אלע עמאציעס און די בילדער וואס כ'האב געזען און די זון מיט דעם קעלער פון ליים מיט די קליינע מיידלעך, ס'איז געווען א גליקליכער פעריאד. אמת, זאג איך עס. ווי גלייך כ'בין נאכאמאל א קינד, איך האב עס אזוי פריש געזעהן און אזוי. דאס וואס איז אין דיין רוסישער ליטעראטור האט נישט עקזיסטירט בכלל. ניין, אבער איך זאג אז די שפראך פראוואצירט און ציט נאך זיך אליין די בילדערשאפט, אלע די בילדער דאס קומט אין איין ווי א קאמפלעקס אינאיינעם, א געפיל, א געדאנק. ווייל ס'קומט פון דעסטוועגן דער קלאנג קומט ארויס. יא. און דער פּייזאַזש פֿון בעסאַראַביע איז אַ ביסל, פֿאַר מיר, ווי עס דאַכט זיך מיר, איז אַ ביסל ענלעך אויפֿן ביבלישן פּייזאַזש, אויפֿן ביבלישן, גער, ווײַנגערטנער, שאָף, ניט קיין הויכע בערג. דאָס איז אַ ביסל די ענלעכקייט. און ווען דו וואוינסט אין דאָרף און אַרום דיר זענען די פעלדער, ווייל די צוויי שפאן איז שוין דאס דאס פעלד, איז שוין דאס דארף איז שוין אונטן, און דארטן שפרייט זיך די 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 רחבות, די פעלדער, די דער האריזאנט איז ברייט, און דאס צו צו צומאכט דאכט זיך מיר צושפילעט די נשמה אויכעט, דאס צועפנט זיך די נשמה צו דעם פייזאזש. איך האב גערעדט און געטראכט אפילו אין רומעניש אין די קינדער יארן, אין דר'היים האב איך גערעדט אידיש מיט די. אין שטוב און ארויסגיין שוין גערעדט מיט די קינדערלעך, ווען איך בין געקומען שוין אין שטעטל וואוינען האב איך נישט געקאנט קיין אזוי אויף דעם אידישן אדער האט זיך איינגעפלאכטן דער בעסאראבער וויין טרויב, די צווייגן פון די וויין טרויבן. ביי דיר? יא. איז אפשר טאקע וועסטו עס באשטעטיגן מיט דיינע ליד? פארוואס? עס פאשען זיך אין טאל בהמות, דער זומערדיקער הימל איז לויטער און קלאר, מיר ליגן מיט קאליען אין שאטן פון ביימער, און ס'איז אונז ביידע ניט מער ווי צו זיבן יאר. זארגלאזע פלאטערלעך פלאטערן אום, גרינע גראזגרילן און פייפעלעך בלאזן, א שיכורע בין זינגט פון יענער בלום, און א טשערעדע שאף איילט צו די זיסע גראזן. פלוצים פרעגט מיך קאליע, דו ביסט א גוטער חבר, נאר פארוואס, נאר זאג פארוואס האט איר געקרייצט אין ווייטן עבר אונזער גאט איסוס כריסטוס? און מיטאמאל די פלאטערלעך זענען געווארן פארשטארט, די גרינלאנד שטיל, די בינעלעך ניכטער, עס האט זיך דער הימל פון כמארעס פארשווארצט, ס'איז דורכגעפלויגן א שטויביקער וויכער, א ריזיקער שאטן דעם טאל האט באדעקט, און א פארבלאנדזשעט שעפעלע האט ביטערלעך געמעקעט אויפן וועג. לאזט זיך אויס פון דער גאנצער געשיכטע א בוידעם, און משה איז ניט גאר רבינו, און שלמה האט ניט נאר דאס שיינע שיר השירים נישט אנגעשריבן. נאָר אַפֿילו דעם דוד אַבידן ניט געלייענט. און דער מוקדן, דער א. מאקעדאנסקי, מיסטער מייקל אראנסקי דער מעקלער פון ברוקלין, האט אין זיין לעבן קיין שווערד און קיין פערד ניט געזען. איצטער ווייסט איר וואס הייסט איבער דער מענטשהייט-געשיכטע אן איבערבליק ווארפן אין שלאף, אינעם שטויביקן קינעמאטאגראף אין גראז, אין א רויך, מען פארברענט פאראיאריקע בלעטער, ליגנדיק אונטער די קארשן אינעם שטעטל פלארעשט, וואו דער שכן פון לינקס הייסט גאר משה, און ער שרייט אויפן קליינטשיקן שוני, מסתם אלכסנדר, אז שלעפן בשכנות פאפשויעס הייסט גנב'נען עכטע דריקות, און שלמה, דער שכן פון רעכטס, א דאראזשניק, קלאפט און קלאפט אויפן דאך זיין אומענדליכן טשוואק אין דעם באלקן אריין און באמקעט זיך אונטער א דונא, א לידל, א נארישקייט, א עצם קלאץ, ישקנו מנשיקות פיהו כי טובים דודיך מיין. און דער רויך גייט אין הימל ארויף, און מיט דער געשיכטע פון דער טייערער מענטשהייט איז אלץ שוין אלרייט. עס הייסט די פאסטעווקע. כ'בין אין דער צייט פון שקיעה פארגאנגען אין א וויינטרויב-סאד. צעווארפן האט די זון פון סאמע האריזאנט איר קלייען מיט זשמעניעס פולע, נישט געקארגט איר היץ פון הארץ אנטלייען, די שטאלטנע קוסטעס שורות אויסגעשטעלט אויף גאט'ס באראט. איך האב זיך איינגעקוקט פון אונטער בלעטער גרינער קלייד, אן בושה, אן בושה, ענגלעך זיך בארימט מיט זאפטיגע רובינען, גערייצט מיט זייער דופט דעם שטענדיג גיריג שווארעם בינען, מיט סטראפעס שיר השירים'דיג מיין נייגער בליק באגלייט. ס'איז נישט מיראזש געווען, אנטקעגן מיר טריט מיט טריט פון ציג א פאסטעכקע געגאנגען מיט חבר'טעס ארומגערינגט. געזונגען לידער אַלטע פֿון חן און תּענוג אויסגעוויגט, און ווי אַ מאָל דעם מלך יונגן אַצינד מײַן האַרץ אַנטציקט. די הענגלעך פֿון די קוישן פֿון ווי פֿונעם בוזעם, ביזעם, אויסגעשיט, אַרויף אויף בערגל טרויבן רײַפֿע רובינען און שמאַראַגדן און זיי געפּרעסט געפּלעטשט מיט פֿיס די זיסע יאַגדן, פֿאַרשטעקט די פּאָלעס אויף אַ לענד, אַנטבלויזט אַ ברייטן שניט. געכליפּעט האָט דער פֿרישער זאַפֿט, נאָך נישט קיין ווײַן, נאָר מליט, און בריט דאָס מיידלס שטײַפֿע לײַב מיט טראָפּנס הייסע. דאָס בלוט זידט אויף, דערוועקט דעם חשק, זאָל זײַן אַזוי, מכתסה, ער מאַכט מיך דיל, און בגילופֿין ווי בינען מאַכט ער ווילד. די זון איז אַוועק, געלאָזט די פּאַסטעכקע אין מײַן געצעלט. כ'האָב זי געליבט און אויסגעקושט די קנעכלעך און די קני, און ווי אַ ברכה איבער ווײַן, געבענטשט מיט מאָרגן פֿרי און איר געזונגען שיר נאָך שיר, ווי שלמה דערציילט. מיר האָבן זיך נישט צונויפֿגערעדט. יא, יא, יא. מיר האָבן דאָס געשריבן יעדער אין זײַן עלטער-פּעריאָד, אין די אַנדערע צײַט, אָבער דאָ, יא, ס'וואָלט געקענט זײַן, דאָס וואָלטן געקענט זײַן דרײַ לידער פֿון איין פּאָעט. פארשטייט זיך דער די סטיליסטיק איז אנדערש, אבער. דאס דאס זעהן, דאס דערזעהן און דאס יא, דאס דאס יא. דאס הייסט איך שליס נישט די טעמע, מען קען זיך אומקערן צו מיר, אבער.